No to jest kurwa. No. Przodem jest, tak? Pierdolony, kurwa. Ej, kurwa, weź, najebmy mu i zabierzmy mu tą BMK, ja się ten, co? Paweł, dasz radę! Słyszysz? Dasz radę przełożyć silniki. Ja wierzę w ciebie. Tak BMK powinna chodzić, panie. To tak BMK powinna chodzić. Który masz rok, cwaniaczku? 91. Kurwa, 89. Dwa lata różnicy. No, proszę cię. Ile to jest, kurwa, mniejsze, lżejsze? Ale kurde, ale tam to chodzi jak pralka. Zobacz jak maszyna pracuje. Mhm. Tylko jakoś nie potrafiłeś jej wykorzystać. Tak, bo się po prostu nie było gdzie trzymać, kurwa, chcieli wyprowadzić. Kurwa, gdzie mi tam po słońce jeździć, nic nie będę widział. A nie wiem, gdzieś w kałużę chyba wjechałem.